Nā, ki te rohe o Te Waiariki. Hei āpōpō tū ai te ahurei tuarua o Ngāti Pikiao i te marae o Tāheke ki Rotoiti. Kua piri atu a Te Karere ki nā tangata whenua o reira, nō Ngāti Hinerangi me Ngāti Hinekiri, i a rātou e whakarite ana mō te rā nui a nā iwi. Ko te waiata pōwhiri tēnei ki ngā hau e whā o Ngāti Pikiao. Oh, he rawe, he rawe, i te mea ko mātou ngā mea kei, ka pōhiri atu ki ngā marae o, o te, huri noa i te, i te Rotoiti, ā, ngā marae katoa puta noa i a Ngāti Pikiao. Ko George Haimona tētehi o ngā pouako mō te kapa haka o Ngāti Hinerangi me Ngāti Hinekiri. Kei te haramai te, te tini manomano te, te makiu ki konei, ā, ana, mā mātou he whakapaipai i te whare, he whakapaipai i te marae, ā, kia, kia ataahua tōna hua. Kei te rite mātou. Kua neke atu i te toru marama mātou e whakaharatau ana kia rite pai ai tātou mātou mō tēnei huinga, nō reira, ko te tikanga me rite. Kua roa a Te Waata Cribb e haka ana ki te taumata ā-motu. Ināianei, kua tahuri ia ki te whakatenatena i ngā reanga hou o tōna ake iwi. Te wā i a mātou e tamariki, karekau tēnei āhuatanga, tēnei tūmomo tūāhuatanga, nō reira, kei te noho rā ngā tamariki i roto i te ao mārama. Nō reira, koirā te mea nui, ko ngā tamariki, ko ā tātou mokopuna. Mō Te Aramoana Brady, koinei tana tū tuatahi ki te haka me ōna whanaunga. Ko tētahi mea e tino whakahīkaka i ahau anō, ko te kapa haka. Nō reira, ki te rongo ake ko aku whanaunga e uru atu ki tētahi tira kapa haka koia, ko au tērā e tino patipati ki a rāua kia uru mai ai au. Rawe, ngāwari atu ngā mea kura, e ngāwari atu ngā mahi me ngā pō. I tū a Makarini Nelson i te ahurei tuatahi, Kua hoki mai anō ia ki te. Whakahoahoa ki te taha o ngā whanaunga, ia rā, katakata ia rā, ia parakitihi, ētahi wā e kohite. Ā, kua rite au, engari ehara i te mea kei te āwangawanga mō te tū, ā, pai noa. Ko te hunga rangatahi kei a rātou, nō rātou tēnei ao, nō reira e tika ana me noho rātou ki roto ki tēnei kaupapa. Mā rātou anō āpōpō tēnei kaupapa e whakahaere. Engari mō nanaianei kua rite te iwi nei. Roihana Nuri, Te Karere.